Mandizibulisele nikwamkele ke mbukeli wenkqubo yethu uLife After Life. Njengokuba sisazi ukuba le inkqubo ejongene nabantu ababuya eluvalelweni, i-ex-offenders. Esi ke sisiqendu sethu sesixhenxe. Namhlanje ke siniphathele esi siqendu sethu siseScenery Park ePhase 1. Sikwi-10 ke ebheka eNyobeni. Ndiqinisekile ukuba sonke siyalazi ibali lale ndawo yaseNyobeni. Namhlanje ke sizodibana noBhuti Luyanda Machingana. uBhuti Luyanda Machingana ke wathi wagwetywa yena ngonyaka ka-2002. Emveni kweminyaka engama-21 eseluvalelweni, uye waphuma kunyaka ophelileyo u-2023. Ngexesha ke eseluvalelweni uBhuti Luyanda Machingana uye wazibandakanya ke nenkqubo eqhutywa liSebe leZoluleko. Inkqubo apho bathi baxhotyiswe khona ngezakhono. Izakhono ke athe waxhotyiswa ngazo ziquka i-agriculture, isakhono sezolimo, kwakunye ne-refereeing and judging emanqindini. Namhlanje ke sizawudibana naye ukuze asicacisele kabanzi ngezi zakhono ukuba zimthathe zambeka phi na. Igama lam ke ndinguNceba Hlathini, ndingumxhokosha, ndingumgase, ndingumtibase, ndingunqande, ndingukritsa, ndinguchekwane, ndingundaninga, usithebe sinangananga nesophuleni ihlala ethokazi. Cela nilandele ke babukeli ukuze sidibane naye uBhuti Luyanda. This is Life After Life. Qonqo. Molweni. Njani? Siyaphila. Qonqo. Ngaphakathi. Molweni. Wake bhuti. Kunjani bhuti? Kuhle bhuti, kunjani wena? Siyaphila man. Bhuti. Ngicela sidibana apha phandle mkhulu wami. Igama lami ndinguNceba mkhuluwa. Ndinguhlathini fani. Ndisuka kwinkqubo ka-Life After Life. Life After Life ke inkqubo esebenza ngabantu abazi ex-offenders. Namhlanje ke simenywe nguwe. Ngicela nje uba ungakwazi usikhombisa indawo sinazo sihlale kuyo sithi kuba nodliwano-ndlebe. Singathatha isitulo sihlala apha phandle okanye nalapha phakathi singangena khona. Cinga masihlala apha phandle. Frotman yam. Man, qonde uba masihlala apha phandle kuba ndiyabona kubhizi apha ngaphakathi. So kungcono kakhulu xa silapha phandle. Into ongeyicawa namhlanje abantu bayapheka. So kodwa ke phambi ngoba siqhubeke nenkqubo yethu njengoba usibizile singu-Life After Life. Ngicela nje uthathe lithuba uzazise kubabukeli baka-Life After Life. Uthethe nabo nje wena. NdinguLuyanda Machingana igama. Ndingumbongo esiduko. Undima uKhosi Sondisa uMathobela uMvenyana. Ndizalwa intombi yaseMasukuni. Ekhaya layo lingapha eKwelerha ke yona ke. Kodwa ke mna ke ikhaya apho ndigodukela khona, ndigodukela eThaleni. Kodwa ke ngokuzalwa ke ndizalelwe eMonte eDangen Village. Okay. Apho ndiye ndafunda khona amabanga amaphantsi eMakinana Primary School. Okay. Ndaphuma ke ku-Standard 5. Ukuphuma kwam upasa kwam u-Standard 5 ndiye ndafunda eBenezer ndisahlala eziphunzana. Okay. Kodwa kuye kuthi ngoba ke udadobawo uye wafumana indawo apha eScenery Park ngo-1993. Ndiye ndamuva ndazohlala apha eScenery Park ngo-1993 usuku 93. Okay. Ndifikile ke apha ndafunda kwisikolo ekuthiwa yi-Uviwe Senior Secondary School. Okay. Kulapho ke ndifunde khona ndayophumelela imatriki yam ngo-1999. Okay. Okay. Kodwa ke apha ke ekuhlaleni xa utshintsha indawo uye udibane nabantu ngabantu. Ndiye ndadibana ke nabantu nabahlobo endiye ndanabo apha eScenery Park. Kodwa ke ngoba ke umhlobo mose uye ungakwazi umjuza uba ngumntu onjani okanye uba xa ukhula yaxutywano nje. So ke ngoku kwenzekile ke njengokuba ndikhula ndilapha njengokuba ndifunda
Kwango-99 lo ndipasa ngayo imatriki yam kuye kwenzeka ke mkhulu wayona nto ibangela uba mandinibize ke le kuye kwenzeka ke mandifumane ilishwa ngo-99 ndisagqiba upasa imatriki yam. Ndiye ndabanjwa ngo-99 kodwa ke ndibanjelwa isityholo sento endingazange ndiyenze. Ndiye ndabanjwa ndibanjelwa ireyiphu ndagwetywa ngo-2002 nge-14 kaAugust ndagwetywa ubomi entolongweni. Intliziyo yam yaba buhlungu kakhulu. Ewe phozi ke ebomini into xana uye wagwetywa kuye kucimba mhlawumbi uyenzile into nangona ungakhange uyenze. Ndingenile ke etrongweni, ekungena kwam etrongweni. Okay, make mkhulu wam, make phambi ngoba nje singene kakhulu ngokungena etrongweni nani indenza umdla le ndawo yoba uye wagwetywa, ugwetyelwa into ongakhange uyenze, ye-rape. I know uba babukeli baka-Life After Life baninzi abantu abaseluvalelweni, engakumbi kumatyala anxulumene neli alichazayo ubhuti Luyanda le-rape. Baninzi abantu abalala namhlanje ngomso bavuke sebedwendelwa ngamapolisa ngezityholo zoba bareyipile. Linika umdla kakhulu ke libala namhlanje. Sithetha ngqo nomntu onamava wezi zityholo. Mkhulu wam, into ebangela uba ndifuna uyigxininisa le ndawo yoba wawugwetyelwe into ongayaziyo, ndiqinisekile into yoba awunawusebenzisa ithuba elinje because le nkqubo yethu ibukelwa ngabantu abanintsi. Angeke usebenzise ithuba elinje ukuthetha into abantu abayaziyo uba ayonyani. Kunjalo. So ungayithetha ukuba watyholwa ngokuba ureyphile, icacile uba nyhani watyholwa. Masingene ke ngomkhulu wam wangena etrongweni ngo-2002 wagwetywa uLife wacima izibane. Kunjalo mkhulu. Aphela amathemba. Aphela amathemba mkhulu. Yeah, okay. So kuye kufike ntoni apha kuwe okanye xa kusithiwa ngoku mhlawumbi umantye sithi ke ugwetywa ubomi etrongweni, khandinike nje umfanekiso okanye unike nje nababukeli umfanekiso ingakumbi wento ozaziyo into yoba hayi yabona le nto le uba bekuthiwa ndiyakwazi uyitshintsha ngoba ndiyazazi uba ndiyenzani, uyizive njani? Mkhulu, ndaziva ndakhathazeka kakhulu, intliziyo yam yayibuhlungu qha ke kuba ubungqina babungekho, kungekho nto ecacayo kuthiwa qha ndiyenzile le nto. Ndandibala uba I wish umantyi ithi kanti ebeyazi uba abenale ntliziyo naye ayazi uba what kind of person ndingumntu onjani mna ngokokulunga, kuba kwa indaba yohlukumeza abantu andingomntu, bendingengomntu uyenzayo loo nto leyo, bendizifundela ngendlela erayithi, ndinenjongo ngobomi. Uba ebomini bendinenjongo, ndinamaphupha bhuti, amaphupha amakhulu gqithi. Kodwa ke kwathi kokwenzeka loo nto atshabalala loo maphupha, yabo. Intliziyo yam ibe buhlungu nyhani mkhulu wam, ndifune noxoka. Ngoba ndathi ndogwetywa zanintsi into ezenzekayo ebomini bam ke ngoku, yabo. Ezoshiywa zizihlobo, abantu ebebekufutshane kum, ndibe ndingenalo nethuba loba mandithini, mandihambe ndiyobavelela, ndiyobabhabhayisa kwisuku labo ngemini yabo yokugqibela. Basweleka ngoku sowusetrongweni? Sendisetrongweni. Okokuqala usweleke ngo-2003 udadobawo wam. Kulapho ke ngoku ndala amathemba aphela khona because yayingeyena mntu apha ebomini wayekufutshane kum endizama undiqoqosha, undakha, endifundisa, ebengumntu yena ebenenjongo kakhulu ngam apha elayifini, njengalona udadobawo ndihlala nawo. Bebenenjongo kakhulu and yabothusa loo nto leyo futhi. Ndinayo into ethi kwa into yoba khawuleza awe udadobawo kukothuka
yile nto itheni iye yandehlela bengayilindelanga because bebengayilindelanga nabo le nto leyo uba ingenzeka yabo ndingagwetyelwa into nje kuba bebendazi uba nangona ndingahambi nabo xa ndihamba endleleni kodwa bebendazi uba ndingumntu olungileyo obathandayo abantu. So ke ngoku zii-challenges endiye ndadibana nazo yokuqala yango-2003 njengoba ndibhandida. Kodwa ke loo ntlungu leyo ndiye ndaqonda uba mandiyithathe ndiyiphose ngemva kuba andinayo enye into endinoyenza. Ekuyithatheni kwam ke ndiye ndanento ethi makhe ndibe nento endiyenzayo apha etrongweni esisipoto zulisa nje uba ukhupha le nto ilapha kum uba mandihambise ixesha. Ndiye etrongweni ke ndadlala amanqindi ixesha elininzi from ngo-2002 ufika kwam to-2008 koko ndidlala amanqindi. For 6 years. For 6 years. Okay. Noba sowunawo amabhanti nawo. Hayi ndandinenjongo amabhanti ndandinenjongo wona kuba ke ngoku sasingenalo ithuba loba ngelaa xesha kuba izinto ngelaa xesha lakudala amathuba ebengavulelekanga uba sikwazi uba sithathwe mhlawumbi uba ungayodlala ngaphandle okanye ithi besidlala indo. So Nidlala kwanodwa nje. Kwasodwa kumenywe enye itrongo sizodlala nenye itrongo. Ewe wona amathuba ebhanti ndandiqonda uba nami ibhanti ndiyayibawela ngelaa xesha. Kodwa ke zange kwenzeke. Yile nto ke ngoku yabangela uba apha emanqindini makhe ndiyeke ngo-2008 because ngobe sekuphela ithemba because nalaa bekudala ndibhandida and andiyazi uba ndizawudlala ndikwa-amateur ide ithini le nto ndawuphela mhlawumbi ndikhubazeka ngokwengqondo kuba kubethwa ngemanqindi emanini. Ndaqonda uba makhe ndiwayeke amanqindi. Ndaphinda ndazidina ndadlala ibhola ke ndingumntu okhoyo nasemculweni ezikwayareni ngaphakathi. Kodwa ke into eyenzeka ke ngokuba kukho izikili ezinye izikili ngezikili phaa ngaphakathi. Isikili endiye ndazifumana ke mna ke sese-agriculture phaa ngaphakathi. Ndenziswa agriculture ezolimo. Bendizifuna ke nezinye kodwa ke kuba ngaphakathi zikhona ii-challenges ezikhoyo because ubukwazi uvaleleka kwezinye izinto. Like umzekelo ndandinomdla wokwenza neekhompyutha kodwa ke zange ndikwazi whereas inantsi qualification ndandinaso i-certificate sika-grade 12 ndikhwalifaya. Kodwa ke kuba izinto bezisenzeka ngendlela eyenzeka ngalo yapha ngaphakathi ke kuba besendingafundi musi phaya mna. Ndingekuthiwa hayi esi sikili siqala kubantu abafundayo yabo sinikwa abantu abafundayo. So like abantu abafundayo abantu abangafikanga ku-grade 12 okanye abantu abako-ABET abafunda u-ABET phaya because besiqaliswa isikili kubo esi sekhompyutha kuba napha esikolweni bebezisebenzisa ke. So ndaphela ndivaleleka ke kweso isikili uba mandibe kanti ndiyakwazi uba ndingayibetha ikhompyutha kodwa ndibe ndinomdla kwinto ezinjalo. Umkhulu. So apha emanqindini akuthathe akubeka apha etrongweni ngaba mhlawumbi kukhona emveni uba uyekile wadlala ikhona into waphinde waqhubeka nayo ngamanqindi. Apha emanqindini njengoko bendiwadlala ndiye ndenza ke nento ye-refereeing and judging because bendincedisa ndikhona apho xa kufike ke ngoku inantsi ke iibhoksi ezithile ndikwazi uba ezisuka kwezinye itrongo ndiba ndikwazi uba uncedisa urefla nojaja sometimes okanye ndibe ngugongman bethi intsimbi. So ke zanto kuba ke ispoti esi bendisiphila esi samanqindi ngokwelaa xesha nangoku ndisasiphila ndisawathanda nangoku amanqindi. So mhlawumbi zikhona izatifiketi abazikhuphayo xa wenze ezi skills zamanqindi le nto yamanqindi. Isatifiketi azange kukho isatifiketi besingazinikwa mkhulu. Andizuphosisa akazinikwe isatifiketi qha sanikwa nje into echazayo uba hayi ubani uyenzile into ethile that is into ibhaliwe into ebhaliweyo nje. Kodwa ke ingekho official uba uyibone uba
This is the original certificate lenja beka istamp. ibekwe nje istampu yabo kuba ke besikhuthazwa ke uba masingaliyeki le nto sihlale simotivateka nathi. So nkuluwa apha kwi-agriculture mhlawumbi uqhubeke kangakanani, uyenze ixesha elingakanani yona? Iskills agriculture inoba ndenze into engange-2 years. Yes. Nilima okanye nidilishana nemfuyo? Hayi, besidilishana nezolimo, besilima. Sifundiswa ngolima nento ozazi uba izityalo funeke zenzeke ezi-fertilizers zokhulisa izityalo nozobulala ezikruku zithanda umosha inantsika nezityalo zonke ezanto. So sifundiswe ngezo nto ke, ndinazo ke nam ndiyakwazi uba nazo ezo zakhona qha ke kuba ke kule ndawo sikuyo ke ngoku kunzima. Uyawubona mos umhlaba walapha eScenery Park. Okay mkhulu wam. Umhlaba walapha mncinci, awukho mkhulu because asikwazi uba mhlawumbi ngokwesikili esi solimo singakwazi uba usiphuhlisa kuba ke ngoku asinamihlaba kanguba uyayibona uba zii-products ezi. Yabo, ndinalo ndinomdla wena ngaso uba kungenzeka uba ikhona indlela bendinomdla uba ndingaya nayo ndaye eJohn Knox ndikwazi uba mandithini mandiqhubekeke nezolimo. Kodwa ke kuba imeko zingavumi kuba ke phumile etrongweni ndangaphandle. Xa ndifika apha phandle ndifika kukho ii-challenges ezininzi. Nalapha ekhayeni ke mkhuluwa ndifike sendishiywe ngabantu abanintsi gqithi. Ngoku sendishiyeke nodadobawo nomtshana, uyabo, qha umtshana una-13 years endihlala naye. So ke ngoba udadobawo sekhulile, nam ke ngoku kunyanzelekile uba mandithini mandimane ndifuna itorho kuba siphila ngemali yenkamnkam. And ke ngoku imali yenkamnkam kunzima into yoba kwenzeke into ezininzi. Uyayibona nendlu yasendlini mkhulu ineentanda nangoku ndinomdla nam kuye wena ngentliziyo uyabawela uba mayilunge. Nam ndiyabawela ke ndincedise uba ndinoba nento endinayo esandleni. Nangoku ndimane ndifumana nje elo torhwana ndibambe for uba ndizoncedisa kuba umbane uduru. Kusetyenziswa imibane mos eduru, funeke kubeke imali yenkamnkam incinci gqithi. Iyakwazi ukuthi nam ndikobe ndifika nam ndixhomekeke kwakuye, uyakwazi uba andithengele izinto zonxiba. Uyabona ngoku xa phinde ethengelana into zonxiba that is kukho apho kunciphiseka khona. So yimake mkhulu wam wampasa ugrade 12 before uye eluvalelweni. Mhlawumbi iphupho lakho awurhalela uzibona ufikelela ndawo nemfundo yakho? Ngoba ndifunda njengoba bendisenza i-history and geography. Amaphupho am ebemabini. Bendizixelela uba if andizuba yiloya ndizawuba yi-town planner because bendinomdla woba yi-town planner. Yabo, ya. Ndibuzwa into yoba izizathu ezinje like icase ngale case yakho besitshilo masiba siyancokola kunjalo. Ngoku xa uvele ufumane elaa lishwa lokuvalelwa ubanjwe ngesityholo ungasenzanga, loo nto ivele yawatshabalalisa tu amaphupho obunawo? Kunjalo mkhulu, iwatshabalalisile. Kodwa ke ndaye ndaxola mkhulu, wayazi xana mosipha ngaphakathi into endiyilibeleyo kunale nto kuthiwa luxolelaniso. Kubizwe ukhompleyina kuzothethwa. Nami intliziyo yam yaye yakhululeka xa fika ukhompleyina kuxolelaniso esitsho ke ngoku ezoyithetha inyani ithetha inyani uba lo bhuti zange andenze nto. It's whereby nam ndaba free khona ndiyaqonda uba nam into eyayindibamba isithi ngaske kubekho le nto uba ukhompleyina lona akayithethi inyani. Nabanye abantu njengokuba nasetrongweni bekunalaa nto uba hayi umntu akanoba setrongweni engazange ayenze because into ndingagwetywa ndiyenzile.
ndaye ndaxola mkhuluwa entliziyweni andifuni noxoka and ngoku ewe ndandinayo inqala ngaphambili andifuni noxoka mandiyithethe le into ndiqonda uba eyi ibuhlungu le nto le kodwa wathi ucomplaina wothetha naye wovoyisa out ndaxola emphefumlweni nam ndakhululeka ndatsho ke ngoku ndazifila ndakhaphukhaphu nangona ke lanalani uba noba omnye umntu unondijaja njani ayithatha uba naxa ndilapha community mhlawumbi hayi nangu lo mntu wenza lana qha mna ndinento eyi-one ucomplaina wayithetha nothixo uyayazi uba ndimsolo imake okay hey hayi uliyanda ilibali lakho ya so njengoba ke ngoku usithiwa ugwetya ulife etrongweni zininzi mos izinto ezenzekayo phaa like ii-cultures nee-cultures ezisetrongweni ezinye mhlawumbi ziye umntu ngoku ebegwetywe masithi ebegwetywe i-5 years ngenxa yee-cultures eziphaa endaphe iminyaka yakhe iyayikhula aphethe mhlawumbi seke engasazi uphuma nakuloo 5 years ebeyinikile ngoku wena unikwa ulife uyayazi mos uba hayi ke ngoku ubomi bam ngoku izawuba balapha etrongweni kodwa uphinde ube nalaa nto ikukhuthazayo phaa ngaphakathi uba noxa nje ndilapha etrongweni ayithi loo nto ubomi bam buphelele mhlawumbi yintoni ekwenza into yoba ngenye imini ube nelaa themba loba yabo ndawuze ndiphume apha kule trongo and uphuma kwam kule trongo funeka ndiphume ndinaso isakhono endinaso umzekelo like waphetha ujoin i-agriculture ndifuna ukwazi laa nto ayigcina upositive phaa etrongweni uba ngenye imini la macango avalwayo asezawuvuleka ndiyishiye le ndawo eyona nto endigcine ndipositive mkhuluwa sisport andizoxoka sisport esibe ndisithanda and ke ngoku xa indaba setrongweni ngoba setrongweni awutshintshi ubuntu bakho uba ungulo mntu unguye ulungile uyawuhlala ulungile into ezinintsi andizimanyanga kuzo uba ngaba ndizixelele uba laa nto hayi that is the end kuphela kobomi bam uba khange ndizixelele laa nto kuba ndinalaa nto uba ndinefemeli ngaphandle and ifemeli yam iyandinida so yonke into endiyenzayo apha etrongweni mandisoloko ndisenza ntoni ndisenza kakuhle bangathi behleli ngaphandle benale ntlungu banayo baphinde beve uba hayi uluyanda nango etrongweni esenza into ezingekho rayithi iiripoti ezinjalo yona nto sisport eyona nto nomculo because bendingumntu ozimanye kakhulu emculweni nakwisport zizona nto zindimotivethileyo ke ezo phaa ngaphakathi uba mandihlale ndipositive ngalo lonke ixesha ndingacingani neento ezenzekayo ndingenzi ezinto zenziwayo ngabantu uba afike umntu kufumaniseka uba uziphethe ungakhathali kuba esithi ugwetya ubomi xa yazi bhuti wam xa ungumntu onobuntu yilaa nto ndithi xa udaliwe waleli hlobo ililo ungumntu olungileyo ayikho into enokutshintsha uyawuhlala uleli hlobo ulilo qha uzazi uba mna ndinguluyanda ke Matshingana ndiphuma kwifemeli leli hlobo neli hlobo neli hlobo ngoba lapha kwam ibe lelo phutha ayonto emhlawumbi ibifanele uba ngaba ndilapha uyabona because kuhlala uba unethemba namaphupha ebomini yabo ungalilahli ithemba okokuqala ithemba akufunekanga ulilahle namaphupha ke because njengokuba ewe bendiyazi uba wona aphelile atshabalele kodwa ke bendisoloko ndinalo uba xa ndinophuma kodwa ngaske ndibe nentlahla emhlawumbi kwenzeka uba ndiphinde ndibe yile nto ndandifuna uba yiyo kodwa ke phantsi kweemeko ke xa uphuma etrongweni ufumaniseka uba kunee-challenges zee-criminal record yabo kwezinye izinto ke ngonangoku njengabayo ngaphandle ndivalwa zizo ndifana naxa ndifuna umsebenzi kufumaniseka uba kunemisebenzi ethile ngoku endingenokwazi ungena kuyo ngoba ndine-criminal record phela ngoku yabo like ngoku ijob endiyenzayo ngoku ndikwijob ye-construction yabo ndisebenza kwi-construction kuba ke ndiqonda uba awukhethi mos apha phandle because funeke kunento into indlela yoziphilisa ndingakubethanga emlonyeni ke ndingakubethanga emlonyeni rhotmana phaa etrongweni
macala mabini mos zonke indawo nalapha phandle kukhona icala elibi necala elibi like ndiyakuva sozimentionile kakhulu izinto ezipositive ezikwenza waqhubeka nobomi bakho etrongweni. Ndirhalela ke ngoku ke undibalisele nje okanye ubalisele nje thina singababukeli baka-Life After Life uba ezona nto zibuhlungu okanye eyona mpilo ibuhlungu ke wayi-experience usetrongweni, uba mhlawumbi eyona nto uzixelele into yoba yabona noba kungaze kuthiwe kutheni le ndawo mhla ndemka apha inyawo lam soze liphinde lijike lijonge kule ndawo. Zikhona izinto not like uba sithetha mos siyayazi abantu xa besuka etrongweni nabanye abamotiveyithayo bahleli bekhuthaza into yoba hayi ungaphinde uye etrongweni ungathini like into ezinjalo, but somewhere somehow kunezinto ezenzekileyo apha kuwe ngaphakathi ezikwenza into yoba uzixelele into yoba yabona andiyirhaleleli mntanam kulaa ndawo. Khakusinje vandavanda loo nto. Bhuti yazi itrongo bhuti yazi xa uvalelwe okokuqala kuthi xa kubethwe sasitshixo phaa uye ungabi nathemba because zinintsi into ezenzekayo because sihlala nabantu ngabantu mosetrongweni. Uyakwazi ubona kubethwa umntu apha ungayazi noba bekuqalele because kukho into zee-gangsters zangaphakathi phaa. And ke ngoku yilaa nto uqonda uba enye into ebuhlungu phaa etrongweni bhuti yilaa nto uba yazi laa nto uthulele ufumaniseke uba kuyavula uzosetsha uyawilizeliswa neento zakho uhanjiswa ngaze uthini. Ibuhlungu laa nto lezo zibuhlungu ezam without ke yeyoba kwaba bahlukumezayo because bakhona abantu abahlukumezayo kakade njengalapha phandle uba kukho abantu abaqaqadekileyo umbona uba ewe ndapha ngaphakathi ke bakhona abapha ngaphakathi yabo kodwa ke besisurviva ke kwiimeko ezinjalo bhuti yabo phantsi kweemeko ezinjalo qha uye uqonda uba tika ibuhlungu intliziyo yakho awuzutshintsha mos noba umntu ukwenza ntoni funeka usuke umyeke qha because ngoku xa uzawukwenza enye into uzawube uzandisele iminyaka like njengoba bendibhande into life. Zinintsi izinto bhuti ezenzekileyo ebomini phaa ngaphakathi zinintsi kakhulu hayi nje kancinci yabo qha ke ndikwazile uzinyamezela because into yokuqala bendinalaa nto uba eyi mna ndiphuma kwifemeli enjani funeka uzazi uba usuka phi ungubani yabo. So andizothatha noba umntu wenza ntoni ndiye ndizixelele uba hayi no mandimthobele ndingaphikisani naye ndingathini yabo ndihlale njengendlela egqendi kodwa uThixo undijongile namanyani. So uthi laa nto kubethwa kwesitshixo fayivele iqonde itheza amandla Yho bhuti qonda uba tyo hayi yabona bhuti iphinde enye into bhuti yho yabona phaa etrongweni bhuti kubuhlungu kumandi apha phandle uba imili yakusasa uyayifumana ibe rayithi endlela erayithi. Yabona ke phaa ngaphakathi bhuti hayi yabo imili yakusasa uye ubone uba ipapa oyinikwayo uyibone uba ingamanzi and ubone uba yabona apha hayi ngulaphi uba yinto nje uba kubekho into esesiswini because incinci ka andithethi ke tata isapara uye uqonda ingathi ikhaphetshu uqonda uba lo mntu ebekuphekela apha hayi ebengalikhathalelanga nje lithiwa nje mfaxo ulibona uba linamanzi akunamafutha ukutya kwakhona akunantoni kubi uyabona wena bhuti. Zezaa nto ezenye izinto kodwa xa uhleli umane ucinga ikhaya uqonde Thixo kodwa ekhaya bendingasoze kwenzeka eli hlobo kwenzeka kanje ngendifumana imili okanye bendizawuphuma nam ndiyozigidela uyozizamela xa kuthiwa kushothi isishebo ndiqonda hayi ndiyobamba irharafu ndicente noba kwamakhelwane okoba ndibuye nesuphe ngokuvalelekile uvalelekile. And ke ngoku yazi bhuti enye into ebuhlungu isapa yapha uyakwazi utyiswa nge-hot isapara semva kwemini uqalwa ngo-3 phaa kwapha yicinge ke laa nto xa uzawutya ngo-3 usezawubukela iiTV kube leyithi kuthini kuthi kusisa uqonda uba yho hayi behla khona ubuthongo hayi kaloku bhuti omkhulu
xa usandofika uye kubungehli kodwa kuba kudala ke ngoku imeko uye uyiqhele mos imeko uqonda uba le situation ile hlobo ayizojika yabo. And ke ngoku bhuti wam iyakwazi sometimes kuthiwa into ethile ayikho ukutya kuphelile yho uqonde hayi ke ngoku izawuthiwane le nto ndimvalelekile ndizawuthini phi kuthiwa hayi uyawusaphara ngeapire nisuke ninikwe ama-apire nale apire awuzothini mkhuluwa because awuna-choice wonile sozithatha uba wonile nawe uyabona bhuti. Zezinye izinto kuqonda uba umntana xa khona xa omnye umntana umzali ngaske angangeni etrongweni ngoba ulife waphaya awukho mnandi gqithi. Hey Rotman yami hayi man kungecawe namhlanje ndiyayiqonda uba nawe nee-plans ofanele uzilungiselele ngomso otherwise besingancokola kutshona ilanga qha ke kufuneka siphinde sikhululeke nathi nawe sikukhulule uqhubeke neento zakho. Ibimnandi encokeni namhlanje kakhulu kuthiwa kuyahlekwa ke noba kufike hayi injalo mkhulu ngoba sesilapha because into endiyithandayo kukuba uyabona nawe xa ulibalisa ibali lakho icacile into yoba nyhani into yoba undwendelwe ngulo mntu wayekutyhola okanye wabangela into yoba mawuvalelwe yakunika uxolo lakho because njengoba ubalisa ibali lakho ngoku uyabonakala uba akho sichiba usibambileyo futhi ke ikomelezile kakhulu laa nto leyo. So ke ngomkhulwa wam njengoba unesakhono se-agriculture kakhulu like esamanqindi njengoba sowulapha ngaphandle ke wasebenza ngaso mhlawumbi okanye khona apho ke wamenywa khona into yoba khawuzosireflela ezi matches ezi tournament. Mkhuluwa licesha kumele ndingenalo wena because uTshawe wayekhe watsho wathi no endixelela ngeprogram anazo zamanqindi yabo kodwa ke kuba ke ngoku ndiye ndingabi nathuba yabo lokuba kuba ezinye izinto sometimes funeka mhlawumbi ndikhwele ndibe ndingenamali okhwela ii-challenges enjalo so ke ngoku ngokwangoku andikabi kwindawo ndiminye kuyo. Ewe zona zikhona iindawo endiyaziyo uba ndingaya endaweni ethile wayendimemile nakwiitonamenti ezithile ebendixelela uba bazawuba netonamenti ethile ndingakhe ndindwendwele am qha ke ngamathuba kum mkhuluwa kweli cala lamanqindi. So apha kwi-agriculture ikhona mhlawumbi umnyakazo okhoyo okanye oke wawuzama uba makudibane nabantu abathile? No, andikazami iminyakazo bhutomkhulu kaloku ngoba okokuqala xa usandophuma etrongweni ube nalaa nto uba ndisafika kuzibamba kum uyabona ndisafika and ngoku ndidibana nezi challenges zekhaya ndidibana nazo ngaske ndizame ke ngokuba makube kanti ndithini mhlawumbi nale nto ndikhangela umsebenzi kuqala uyabona tata yiyona nto ibangela uba ke ngoku ndingakwazi uba makhe ndinkqonkqoze kwezinye iindawo endizaziyo uba ngaba ndinkqonkqoze endaweni ethile yabo andikankqonkqoze indawo andizuthetha buxoki. So mkhulwa wam ndicela ke uthathe lithuba ke ngoku uthethe nababukeli baka-Life After Life uba mhlawumbi kwezi zakhono nazo zezolimo namanqindi uba mhlawumbi yeyiphi indawo orhalela into yoba bangakuncedisa kuyo ukuze ukwazi nawe uba ibe yinto eza kubekela isonka etafileni. Bhutomkhulu kwesi sakhono sezolimo ndinganomdla xa kunobakho umntu onondixhasa mhlawumbi ndifumane lo mhlaba noba kusezikolweni mhlawumbi ufundisa nabantwana ulima because ke imifuno yinto ebalulekileyo esempilweni ndikwazi uba ubabonise uba ulinywa njani ukuze isityalo masikhule funeke usihlalise njani. Noba ke nam ndinonikwa loo ndawo ingumhlaba kuthiwa nanku umhlaba fondini khawuzame ke ukhe ndinixhase nangezityalo mhlawumbi kuba ke zifuna imali kuthiwa fondini esi sakhono sakho nazi izinto akhe wenze le nto uthi uyakwazi uyenza. Ndimusi ndiyayazi uba zinintsi iindawo ebendinonceda kuzo uthini ngezaziqhamo yabona ezaa tyalo ndizawube ndizinanseka ndizilima phaa ndingenzeli mna
ndenzele ne-community. Ndiyakuva futhi. Ndiyakuva. Babukeli bankqubo ka-Life After Life. Siyamva ke ubhuti Luyanda namhlanje ukuba uyasixelela into yoba uba ngafumana nje ithuba okanye noba kusesikolweni nokuba yicawe nokuba ngabantu abarana i-soup kitchen okanye abantu abarana iiprojekthi zolimo bakhe bamnike nje ixesha loba makhe aphuhlise okanye avelise olu lwazi lungakanani alufunde iminyaka emibini yonke eselivalelweni. Unintsi angakwenza, mnintsi umohluko angawenza. Ndiyacela ke siwasebenziseni la mathuba. Ubhuti Luyanda ke njengoba imentionile into yoba kuneetonament amane invayithwa kuzo nguTshawe. uTshawe ke ndicinga abantu abaninzi ke mhlawumbi bawumazi ngegama likaShado okanye uThembelani Nqaba okwanguye kumqulu unqwala enkqubo. Iitonament ezifana no-Knuckle Day, itonament ibisawufudula iqhuba ke ejongene nabantu abazi-amateurs. Qha ke ngenxa yokuleka kwemali nenkxaso kuyanyanzeleka okanye kuye kwanyanzeleka into yoba makhe bathi xa amathuba anjalo ke xa wevela okanye kunovela abantu abanothi bayazixhasa ezi tournaments zi-amateurs nabanye abantu abasuka etrongweni abanezakhono zokurefra amanqindi bakwazi ukuba bancedise baparticipate. Eyona nto siyifunayo kakhulu kukuba xa bebuya aba bantu eluvalelweni mababuye kube khona into epositive abayifakayo ekuhlaleni. Bangahlali nje umuntu athi nonza uhamba ndiyozigidela umsebenzi. Kufuneka sibone umzekelo omhle ukuba isebe lezoluleko liwenzile umsebenzi walo ukuba libaqondise liba izigwegwe zabo libabuyise endleleni. Sifuna ubona ke ngoku benikeza ithuba elinjalo kwi-community. Bhuti wam, masibulele mkhulu wam. Iveki yakho ibe ntle. Uqhubeke njalo mani, amathemba khona. Le nkqubo ka-Life After Life inkqubo esiyenzele into yoba mayibe yiplatform apho nizawuthetha khona. Ndiyavuya kakhulu bhuti wam mani. Sikunqwenelela impumelelo. Enkosi kakhulu mkhulu. Sibulela nomkhulu wanje hayi ke masibulele futhi. Mbukeli wenkqubo ka-Life After Life, luphela apho ke uhambo lwethu lwanamhlanje nobhuti Luyanda. Kunintsi ke endikufundileyo mna. Ndinethemba kananjalo ukuba nani kunintsi endikufundileyo. Ubhuti Luyanda ngomnye wabantu abathi bafeyisana okanye bajongana nezityholo zodlwengulo. Kodwa ke xa sesiqhubeka nencoko yethu naye kuyavakala ukuba umntu wayemtyholile wakwazi ukuba eso sityholo asimele nasenkundleni okokuba akakhange amdlwengule kodwa waqhubeka wagwetywa. Kodwa akho nto yamxolisa kakhulu njengokuba umntu ebemtyholile aphinde aqhubeke alilandelele elo tyala lakhe ayomvelela nasentolongweni. Waphinda nalapho wakonfesa futhi wathetha kananjalo okokuba njengoba ndanditshilo enkundleni ukuba lo mntu akazange andidlwengule, ndisatsho ke namhlanje ukuba lo mntu akazange andidlwengule. Banintsi ke abantu abaseluvalelweni abafana nobhuti Luyanda abahleli ngezityholo. Siyathemba ke mbukeli into yokokuba nilifundile ke lukhulu kweli bali lanamhlanje. Enye into endikhuthaze kakhulu ngobhuti Luyanda, emveni koba ebegwetywe ubomi entolongweni, kodwa uye waqhubeka nethemba, waba nethemba futhi waqhubeka nokufezekisa amaphupho akhe. Akakhange athi kuba egwetywe ubomi entolongweni ahlale azinikeze into yokuba hayi ke kuphelile ngobomi bam. Kodwa uye waqhubeka wazibandakanya nezakhono ke besiye sathetha naye saba nodliwano ndlebe kunye naye ngazo. Mbukeli wenkqubo ka-Life After Life, siyayivala ke namhlanje inkqubo yethu. Igama lam ke ndinguNceba, ndinguHlathini Fani, umXhokosha, ndingumtshana woGamede, umzukulwana woNtshali, umzukulwana woKrancolo, isizukulwana saseMaqadini, isizukuzuku sakoNgcitshana nakoGcina. This is Life After Life.